Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленет. Кунта январь уйӑхӗнче взрыв пулнипе шар курнӑ ҫынсем пурӑнӗҫ. Строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе паян республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Январь уйӑхӗнче ҫурт сирпӗннӗ вырӑнта паян хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрремӗш хута хӑпартнӑ ӗнтӗ, иккӗмӗш хута куҫнӑ. Ҫурт 18 хваттерлӗ пулӗ, калӑпӑшӗпе малтанхи пекех, анчах та ҫӗнӗрех те хитререх. Инкеке пула пурӑнмалли вырӑнсӑр тӑрса юлнисене пурне те тивӗҫтермелле. Питӗ кӗтетпӗр, конечно. Ҫак сентябрь вӗҫӗнче сдавать тӑватпӑр теҫҫӗ ҫак дома. Эпир питӗ кӗтетпӗр. Халь пока временно опытныйӗнче пурӑнатпӑр. Тоже унта питӗ лайӑх условисем, питӗ лайӑх ҫӗнӗ домра пачӗҫ пире. Однокомнатные квартирӑсем. Но пурӑнма пӗтӗм условисем пур. А ӗҫе ҫӳретпӗр эпир ту ҫинех кунтах. Кашни кунах иртсе ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр ҫак ҫурт ҫинех. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши тесе. Кӗтетпӗр. Шанӑҫ пур. Шанӑҫ пур, но хӑвӑрт тӑваҫҫӗ пек туйӑнать пире. Укҫа-тенкӗ енчен чӑнах та эпир паянхи куна хамӑр укҫа вара строить тӑватпӑр. Пирӗн паян контракт текен документсене пӗр ал пуснӑ. Пурте вӑл енчен йӗркеллӗ. Ҫавӑнпа та эп паян шутламастӑп та кунта укҫа пулать, пулмасть тесе. И кунта укҫа кӗтсе тӑмалла мар, паян пирӗн ӗҫлемелле, ҫурт-йӗре хӑпартмалла. Йышӑннӑ вӑхӑта пирӗн туса пӗтермелле. Хальлӗхе ҫуртсӑр юлнисенчен 13 ҫемье тӑванӗсем патӗнче пурӑнать. Ыттисене опытный поселокра хваттерпе тивӗҫтернӗ. Ӗҫсем палӑртнинчен хӑвӑртрах пурнӑҫланаҫҫӗ. Апрельте кирпӗч хурассине вӗҫлеме палӑртнӑ. Май уйӑхӗнче шалти ӗҫсене тытӑнасшӑн. Планпа килӗшӳллӗн ҫурта октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Анчах сентябрьтех вӗҫлесшӗн. Чипер йӗркеллӗ ачасем шкула каяс умӗн килсе ҫакӑнта пурӑнма пуҫламалла сире. Хӑвӑрӑн сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Малаллахи калаҫӑва пуҫлӑхсем Ҫӗрпӳ хулин культура ҫуртӗнче тӑсрӗҫ. Туҫири ҫурта купаласа пӗтерме пурӗ 33 миллиона яхӑн кирлӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна федераци бюджетӗнчен уйӑрма пултарӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне шута илсен ҫивӗч ыйту сахал мар. Сӑмахран, демографи лару-тӑрӑвӗ начар. Районти ҫынсен шучӗ пурӑнма куҫакансен шучӗпе ҫеҫ хушӑнать. Пурнӑҫран уйрӑлакансем ҫуралакансенчен ытларах. Демографи ҫитес тӑватӑ ҫулта лайӑхланасса шантарать район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов. Кунсӑр пуҫне те ҫитменлӗхсем пур. Хӑш-пӗр яла транспортпа кӗме чӑрмавлӑ. Ун пек ялсенче шыв пӑрӑхӗсем те ҫук. Ҫав-ҫавах медицина ӗҫченӗсем, педагогсем ҫителӗксӗр. Ача-пӑча сачӗсем те сахал. Анчах та пӗлтӗр 290 вырӑнлӑ шкула хута яни районшӑн пысӑк пулӑм темелле. 27 ҫулта пӗртен-пӗр ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗ хӑпартнӑ. Район ертӳҫисен тӗллевӗсем пысӑк-ха. 2020 ҫулччен района таса шывпа тивӗҫтересшӗн. Проект 2009 ҫултанпа ӗҫлет. Ҫитес ҫулсенче тасатакан сооружени тумалла, хаклӑ мар хваттерсем хӑпартмалла. Ҫавна май Ҫӗрпӳ хулинче Южный микрорайон ҫӗкленӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те ҫӗнӗлӗх кӗтӗ. Вӗсен ӗҫ укҫи кашни кварталта ӳсӗ. Ӑна валли бюджетран пӗр миллиард та 900 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫ укҫи ӳснӗ май вара пулӑшу пахалӑхӗ те лайӑхланмаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗрпӳ хулинче те хӑрушлӑхсӑр хула тытӑм хута кайнӑ. Хальлӗхе ҫынсем нумай пухӑнакан вырӑнсене сакӑр сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Ӑна аталантарма пилӗк ҫулта пӗр миллион та 600 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек ӗҫе предпринимательсене те хутшӑнма сӗнчӗ. Кашни кафере сӑнав камери вырнаҫтарсан хӑрушлӑх чакма тивӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.